Leci sini nih gede-gede lor. Ini mereka lagi pada antri setor leci ke pengepul. Nanti aku mau panen leci di kebunnya loh. Ini loh, lecinya, dagingnya tebel lor. Manis seger. Yuk, liburan ke Vietnam, panen leci. Leci lor. Ini lagi antri setoran leci. Antri semua setor leci. Wes, mantep toh. Muntah-muntah deh tuh makan leci.